عليكم ميت مديسما اسوسي دوميه خميح نفيزين زمان من قعد السنن ويمشي لي يجن المحميحي كيلار وقنت كيدي من تقلم جسمتك. Bonjour à tous, chers amis. Aujourd'hui, je vais vous présenter une spécialité de Figuig, à savoir mihmih. Comme vous le savez peut-être, mihmih compte plusieurs préparations. Aujourd'hui, j'ai choisi de vous présenter celle que vous allez voir dans cette vidéo. Restez avec moi pour la découvrir. Pour les ingrédients, on aura besoin de 2 boules de farine, un bol de semoule fine, et une petite cuillerée de sel et l'eau tiède. تنسحق سنت نتغواس الفرينه تغلو سن السميده زداد تغنجي تا مزيان نتيسن اغدوا ما ندفن. Dans un récipient, on met la farine, la semoule et le sel. On commence à verser l'eau tiède petit à petit en travaillant la pâte avec les mains. يدوز نخلط فرينات سميد تيسنت من بعد نتزايد انا افوح اميك باش نعجن امزواره سنعجنها مو كتجينا غرو غنقيم نتزايد انا اميك بدا نتحوسك العجين يتزي. Une fois qu'on a bien mouillé la pâte avec l'eau, on la laisse reposer à peu près une demi-heure avant de continuer à la travailler. ما تنشرش من العجين مزيان سوامع سنجا دير يحيد جوج نص ساعات من بعد غنكمل العجين. Après l'avoir laissé reposer une demi-heure, on continue à bien travailler et écraser la pâte pour éviter les grumeaux. من بعد ما تريح جوج نص ساعات نقيم نعجنيه مزيان نتكرازاسي في السن انه وليتك يفركس. On continue à travailler la pâte jusqu'à obtention de texture souhaitée en ajoutant l'eau à chaque fois. Il faut avoir une pâte un peu épaisse et lisse. نكمل مول العجين نقيم نعجن نزايد امان اميك تمترد صافي العجين الى مزيان الى يولي يحلو شي قباله. On passe à la cuisson et pour cela on aura besoin d'une poêle de grande taille. Avec une main, on prend un peu de pâte et on la fait passer sur la surface de la poêle chaude et on la retire une fois qu'elle est cuite et puis on la dépose dans une assiette. Badigeonner avec un peu d'huile à l'aide d'un pinceau sur le dessus de la pâte et il faut répéter cette opération après chaque cuisson et on continue ainsi de suite jusqu'à épuisement de la pâte. سنبدا يدوك سنوي سنسحقي الشنت مقلايت تسقتا مقرانت نيخوي كيما طايجي نتو يغداي تمقلايت مي هذاك مقران ثلاثه فحنا جايين كفوس من بعد تصدع كاع يطايجين نخيت مقلايت مي كينوت استكسد من بعد مي كيكسس الزغيره فواحد الزيت اتقيمت كذا موشرد مي كتسنو ديش شامي كسنو ديش اتقيمت كذا الزيت تزنتت امي قاعد تكمل العجين غير ميلان.
Une fois qu'on aura fini la cuisson de toute la pâte, on passe à la préparation de la farce. Et pour cela, on aura besoin d'un kilo d'oignons coupés, 600 g de carottes râpées, 500 g de courgettes râpées, 300 g de viande hachée, 2 poivrons rouges, 2 poivrons verts, une boîte de champignons, une boîte d'olives vertes, 4 cuillères à soupe d'huile d'olive. Pour les épices, on aura besoin d'une petite cuillère à café de curcuma, une grande cuillère de paprika, une demi-cuillère à café de poivre, une cuillère à soupe de piment fort, une cuillère à soupe de sel, une cuillère à café de gingembre et une cuillère à café de cumin. يودو سنسنو البصل زكتر نعمر ميح سني كيلو نبصل 600 غرام زروديه يحكن 500 غرام نقرعتي يحكن 300 غرام كفته سن الفلفل زكوار غتسني دالن نجي نحك شامبينيون نجي نحك الزيتون 4 رجايين زيت الزيتون بالنسبه للعطريه سني تغجيتها مزيان نخلقو تغجيتها مقران نتفلفل ازكن تغجيتها مزيان نبزار تغجيتها مقران نتفلفل تحرر تغجيتها مقران نتيسنت تغجيتها مزيان نسكنجبير تغجيتها مزيان نكمون. Dans une marmite, on fait revenir les oignons avec l'huile d'olive en premier. سنبدا البصل دا مزوار سني راك زيت الزيتون اسن نشحرها فوق. فزرتني زروان أغيد العصيان ودين وقلال سمتني جلدان أغيد العصيان ودين وقلال سمتني جلدان. On rajoute les carottes, les courgettes et on les laisse cuire. سنزيد من بعد زرودية القرعت أسنج أدينو. ويكون شريز ولي متجر ويكون شريز ولي متجر ويكون مجير ولي تدير ويكون مجير ولي تدير على كل تزمصاد مخفضا الصاد على كل تزمصاد مخفضا الصاد على كل قرقر مخفض. On rajoute les poivrons rouges et les poivrons verts et on continue la cuisson. سنزيد الفلفل الزكوار الفلفل هذا أسن جا يكمل تيني. مسن تمورت كراتي دميت كلمة رزاتا غندر احتيسيتي ست الطيبتم مسن تمورت كراتي دميت. Ensuite, on rajoute les champignons, les olives et la viande hachée et on continue la cuisson. سنزيد champignons غد زيتون كفته أسن جا يكمل تيني أقيم نتحرشي كل خطرة. Et à la fin, on rajoute les épices et on laisse cuire à peu près une dizaine de minutes. من بعد سنزيد القوام أسنجا أدينو يشن 10 minutes. Après أسنسخسي. Et le piment fort, j'ai laissé jusqu'à la fin. Avant de mettre le piment fort, j'ai enlevé un peu de farce sans le piment. Il y en a qui n'aiment pas. تفلفل تحرن جيت على مكارو عليك سنقص خفوح باسكو الا كون بقيت شاي الحار عادي تفلفل تحرن. On passe à la dernière étape. Dans la même poêle, on met une feuille de mihmih qu'on a préparée. Ensuite, on met sur le dessus un peu de farce. Après, on remet une autre feuille et on la retourne, comme vous allez voir. Et on continue ainsi de suite jusqu'à épuisement de la farce. يودو سنبداو كعمر المحميح
يتمقلايت نخي طايجين ساتير سنير يشن طريقت من بعد دي سنير القوام نسنو من بعد نير توريقت النظام من بعد خان نير استنجا ادينو من بعد نير القوام نير توريقت نكمل امو امي قاع يكمل ما غنخلان نبصل غدا توريقت مسنت مورت لا نوباس شنت ليساس عقبال لا يتماس عقبال توت الناس مسنت مورت لا نوباس شنت ليساس نسغى الناس نسغى باباس مسنت مورت لا نوباس شنت ليساس عقبال لا يتماس عقبال توت الناس مسن تمور لا نوفاس شنت ليساس نسغى باباس نسغى الناس مسن تمور كانت يدميت كلمت زاتا غندور شتيت أتغنتم مسن تمور كانت يدميت كلمت زاتا غندور شتيت أتغنتم زمان رقازن تيزنان فوس وفوس شحال روان سميك الظام مسن تمورت الكندرت داورتان مسن تمورت بالحزام فغليران هاد زمان رقازن تيزنان فوس بفوس شحال روان سميك الظان مسن تمورت الكندرت داورتان Voilà, notre plat est prêt. Il ne vous reste qu'à servir. Bon appétit à tout le monde. N'hésitez pas à liker, commenter, partager et surtout à vous abonner. On se dit à très bientôt pour d'autres nouvelles recettes. À la prochaine. هانت محميح صافي وجد تمسح حتى درت ان شاء الله قلت حتى تقدر تعاون لايك دو بارطاجا et surtout تابونا
ايوا دوميني خير بسلامه، نتلاقى الفيديو نير ان شاء الله. مسن تمورت كراتي دميت كلمة رزات غندر تيسي أتغيمتم مسن تمورت كراتي دميت كلمة رزات غندر تيسي أتغيمتم